Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Ini saya mau berangkat lagi bro, cari burung. Ini lokasinya di samping kali bro. Perjalanan bro, mencari lokasi yang bagus. Banyak burung berbutut sepertinya. Kita pasang di sini tuh.
Kita dapat 3 ekor bro. Nah, 3 ekor bro tuh. Oke bro. Nah, dapat 3. Ini bro, dapat 3 bro. Oke. Nah, lumayan kan? Ya. Oke, ini kita udah dapat burung ciblek tebu sama burung ciblek alang-alang bro. Ini saatnya kita pulang bro. Oke. Nah, saatnya kita pulang bro. Oke. Sekian dan terima kasih. Sampai berjumpa lagi.